Yabanta sayihlalani phansi ke sanhlani phansi yethu nisayikhumbula la case sakhe sayikhaverisha apha eklasini kwafumaniseka ukuba kukho usisi owabaswayo. Uyafumaniseka ukuba lo sisi ebesebenza eMfuleni municipality. Yaqonda, and then bantase after ebasiwe kwafumaniseka uba icase ya-investigatwa ngamapolisa. Amapolisa afumaniseka ukuba no, it is deeper than we think, because into eyenzekayo la sisi kuthiwa ebesebenza phaa eMfuleni municipality wayi-accountant or something. Yaqonda, wafumana into irregular phaa, then ke ngoku waziripota. Ekuziripoteni kwakhe bantase kanti uripote into ezinkulu zethenda. Kwathiwa yho, izigigaba ezingaka. Kwacaba kwahanjwa kunokhwa ke ngoku ngamapolisa eminyangweni yabantu. Bathi ke ngoku abo bantu into yokubana makabasolo, because what do you mean into yokubana uripota izinto? So ke ngoku mandase lo case after ebasiwe la sisi, lo case yanikezwa i-PKTT. PKTT niyayazi bantase ngokushesha ukudibene nomngxama bantase bayiphanda case kwafumaniseka ukuba kwakukho itender eya-awardelwa ikhampani ethile. Lo tender leyo yayi-16 million. So kulo 16 million kwakufuneka bakuthengwe imoto eziyi-18. Yava kulo 16 million, but imoto zathengwayo zaziyi-7. Yeah, zaziyi-7. So kwakwi-11 engaziwayo bantase ba iyephi kuyo yonke loo nto. So la sisi ke ngoku wayeripota loo nto nokubana hayibo siyayibona 7 le, but ke ngoku 11 le is not accounted for. So what's happening? And ke mna ke ndi-accountant apha ekufuneka ndenze sure into yokubana yonke into ezincwadini ime ngomumo. So iphi la mali, if ayikho la mali ziphi ezaa moto. Ngaqonda bantase wayequestiona loo nto. That was one of the things that she was busy investigating. Kwathini sharp bantase waba kanti uyabaswa, hayi sharp ihambi yanjalo. And then ke ngoku bantase kuthiwa yiyo yodwa into acaba wayeripotile lo sisi. Kuthiwa zininzi, and ke ngoku ithi PKTT siqale ngo-fleet manager, ubanjiwe ke ngoku fleet manager lo. Caba ebekhona nguye bepusha wonke lo mshikashika. So ubanjiwe ke ngoku umshikashika lo. Ubanjiwe, but i-PKTT ithi baninzi esibhizi ngabo. I-PKTT mendi baninzi esibhizi ngabo, because sifuna ukwenza sure into yokubana ni up to date kule nto le case. Yabanta sihlalani phansi ke sanhlalani phansi. Uyabona i-criminals zalapha eSouth Africa azisazi noba sisisiciko seyiphi na imbiza thini, because into lento yenzekele kuMartha. So uMartha bantase yi-accountant ebesebenzela i-local municipality yalanda behlala kuyo, which is Emfuleni local municipality. So into yenzekayo ke bantase njengoba besebenza phanje uye wapromote recently to i-accountant. Yabo, so xa igqiba promote to i-accountant athi xa senza incwadi zomasipala wafumaniseka ukuba sana bukhona ubuqhophololo apha kwezi ncwadi zikamasipala. Yava, waba nabantu athetha nabo into yokubana yho sana guys, into endiyiphetheyo inzima because bukhona ubuqhophololo apha kwincwadi zikamasipala. Yava, hayi nyhani bantase kungabi kudala afowunele like a person or active in the community. Kuthiwa yi-activist. Mna ndiyazi activist njengobana ngumntu owenza ntoni kakuhle, but afowunele lo activist amxelele into yokubana yefondini kukho into endidiscoverishileyo. So ingaske xa unexesha sidibane mani ndizokubalisela ngale way sibone uba siphuma kanjani. Hayi nyhani bantase kuhlaleke uthi sajongeleyo uMartha hayibo uyahamba ivili liyagqabhuka. Esithi ivili liyagqabhuka athi mandihambe ndiyapha eTiger Wheel and Tire. Tiger Wheel and Tire is there, not far from the police station. Nyani afika ngene, hayi nyani Tiger Wheel and Tire bathatha imoto yakhe bathi bayafithisha amavili, kwenzeka loo nto gqi inkabi bantase, inkabi yambasa umntana abantu. Right there and then yambasa yamshiya apho, and akambaselanga into yokubana ambasele into yoba asurvive. Umbasele into yokubana enze shoba akasaphili. So ke ngoku bantase kuthiwa icase leyo kaMartha inikezwe i-PKTT into yokubana i-investigate. Yabo, and ke ngoku bantase how many more municipalities? How many more? Like guys, the rot is all over. And Isolver it has team A1. Like guys, I tell land and yangoku ithethiwe into even during iMadlanga Commission and the ad hoc committee nokubana eGauteng
yabona eRhawutini kuthiwa kubole bhutyhu eRhawutini kuthiwa ismell se-corruption usiva usacrossa nge-Free State usithi uve umrho welentoza wokungcola kweRhawuti ndinixelele. So andiyazi iRhawuti ezawuthwani ke le bantasi. Honestly, I don't know. And ke ngoku iinkabi seemingly azisoyiki abanaxesha lethu. Like abanaxesha lethu yoba siyazi kukho CCTV akho CCTV because nanku uboniwe ku CCTV, but that means akanaxesha laloo nto. Naba bamthumileyo abanaxesha laloo nto. Like asoyikwa. Why singoyikwa guys? Why singoyikwa? Yo